Gagasan proyek terbaru dari Wonderful Music ini yang bertajuk Young Songs from Indonesia berawal dari pemikiran Raul yang ingin mengembangkan kreativitas generasi anak muda bukan hanya di basecamp kami di Bali, tapi lebih meluas ke skup nasional, dan kita mulai langkah pertama di Pulau Lombok. Perjalanan kami pertama kali ke Lombok itu pada tanggal 2 Januari 2011. Sasakti aran suku ite luwe budaya lagu sopo cita sila batur-batur ite pada lestari. Lombok ini setelah saya amati termasuk Pulau Celah yang memiliki keunikan tersendiri. Para intelektual, guru maupun profesional, insinyur yang bertugas di Lombok, kaum agamawan yang bertugas di Lombok membawa pengaruh musik tersendiri. Beautiful, Lombok you're so beautiful. Takkan ada yang bisa menggantikan. Sekarang ini rupanya kita kehilangan struktur apa yang harus kita giatkan di dalam pemerintahan maupun di masyarakat. Kelihatannya bingung, masing-masing ingin mengembalikan harga diri bangsa yang terkesiap bangun pada zaman reformasi, tetapi susah menetapkan arah karena masing-masing saling tidak percaya. Nah, pada saat itu kami berjumpa dengan teman-teman tim di Lombok dan melakukan rapat kerja. Kita sering kerjasama dengan beberapa lembaga, sering datang ke rumah, ke Sarasusita, ke tempat sanggar saya. Itu biasanya datang menjanjikan sifatnya, tapi setelah kita coba untuk menjalani ternyata nonsen. Nah, Wonderful Music ini datang juga ke sana. Kita juga sempat berpikir, kayaknya ini sepertinya kelihatannya sangat, ini kembali ke kepentingan pribadi mereka masing-masing. Kita berpikir negatif dulu, sangat berpikir negatif. Ketika saya pertama kali ketemu dengan Raul dan teman-teman Bali, saya rasa sangat menyenangkan saya karena Raul datang dengan ide bagaimana mengembangkan anak-anak muda berkreativitas untuk menghargai konten lokal, terus bisa menghargai konten lokal sehingga bisa dikolaborasikan dengan apa yang dia punya. Ayo bagi tiga kelompok. Dan tak krik krik krok ga krok da da krek da da Ya, jadi ngerti ya cara bermainnya kayak gitu. Di lingkungan sekitar sekolah ini kalian cari benda-benda, alat, atau segala hal yang kalian bisa pakai untuk menciptakan bunyi dan pada akhirnya membuat musik kalian sendiri. Ini bukan rayuan seperti yang kau kira, tapi ungkapan hatiku yang hampir sirna. Dari hal yang tadi itu kami mendapatkan kreativitas kami semakin meningkat. Alat-alat di sekeliling kita yang yang terlihat sepele dapat kita gunakan untuk berbuat bermain musik. Teman-teman Sir go bangko sir gula gula jawawa
naksir boleh naksir sir kalau abang suka. Oke. Setelah saya tahu visi dan misi dari One Dollar ini untuk mengembangkan kreativitas anak muda, akhirnya saya tertarik. Kita coba buka internet kan tentang One Dollar for Music, ternyata memang semua yang disampaikan oleh Diki saat itu ketika presentasi sama dia dengan apa yang diinformasikan di internet itu. Khusus pengajaran seni suara di sekolah-sekolah, banyak guru-guru tidak siap menjadi tokoh pengajar seni suara yang akhirnya anak-anak tidak menyertakan keterampilan solmisasi, do re mi fa sol la si do. Tidak ada itu. Kadang-kadang dia hanya meniru lagu, terinspirasi oleh keindahan, keunggulan lagu, terus dia bisa juga menyanyikan. Tapi kenyataannya guru pembina musik di sekolah-sekolah itu masih sangat belum paham dengan musik. Sangat belum paham. Guru pembina musik tapi tidak mengerti musik. Jadi mereka disiapkan misal alat musik, ya sudah bermain bebas saja. Tidak ada pembinaan yang lebih intensif lah. Orang-orang praktisi seni itu banyak tidak punya latar belakang seni. Banyak di Mataram gitu yang bisa drum band apa itu orang luaran, orang istilahnya tidak punya ijazah seni lah gitu. Jadi guru-guru seni saya lihat di SMP, SMA itu tidak ada. Kalau nggak salah di akhir Januari kami merekrut beberapa pelatih musik dengan tujuan agar para pelatih musik itu nanti dapat meneruskan tangan One Dollar for Music dalam meningkatkan kreativitas generasi anak muda di Pulau Lombok. Terus apa motivasinya kamu ikut pelatihan musiknya? Motivasinya intinya tuh ya, saya pengen kenalin musik tuh dari secara keseluruhannya, kenalin ke orang-orang gitu, biar mereka tertarik, soalnya di Lombok nih semakin menurun gitu musik-musiknya itu udah nggak kayak dulu lagi. Jadi termotivasi gitu karena nanti kalau setelah dikasih pelatihan akan didapatkan gitu di mana gitu, mau di yayasan, mau jadi nggak mandek sampai di sini aja gitu. Itu pemikiran saya jadi positif sekali dari program One Dollar for Music. Ilmu yang saya dapat di training itu akan saya berusaha aplikasikan di sini sama apa namanya, saya bagikan, akhirnya saya ceritakan tentang bagaimana indahnya musik itu, bagaimana dengan musik kita bisa ekspresikan suasana hati kita gitu, bagaimana kita membuat orang itu tertarik. Nah itu nanti kita pikirin lagi belakangnya kan gitu. Saya rasa orang hebat tuh sudah banyak sekali sekarang, sudah terlalu banyak mungkin. Oh, masih ada cukup ruang maksudnya? Iya. Untuk orang yang hebat? Iya, kita juga butuh kok orang hebat dan... Lebih hebat? Enggak, orang hebat dan gimana, mau berbagi gitu. Format yang terbaik. Seperti tadi, obsesi kami seiring dengan puncak Visit Lombok Sumbawa 2012. Nah, jadi program kami Visit Lombok Sumbawa 2012, datangkan orang sebanyak-banyaknya berwisata di sini, serta yang datang itu kita hibur mereka selama dia di sini. Nah, kenapa tidak kita membuat suatu event gitu ya? Sebagai daerah yang sedang berkembang, sadar betul kami bahwa kami juga dilingkupi oleh berbagai keterbatasan. Karenanya ketika ada pihak lain yang ingin mengulurkan tangan dan menurut kami itu baik, maka niat baik itu harus kita sama-sama matangkan sehingga strateginya menjadi lebih baik. Kami dalam hal ini ingin sebagai katalisator ya,
zat katalis adalah zat yang mempercepat proses pelarutan dan kami tidak larut, tetapi itulah dia, kami memfasilitasi apa keinginan dari teman-teman NGOs, dan mudah-mudahan keinginan-keinginan positif itu bersinergi dengan misi-misi yang sedang kami kembangkan di dalam mengembangkan kebudayaan dan pariwisata ini. Welcome, siapa yang akan mendukung kami. Bila harimu terasa begitu penat, bagai ada yang mengikat, jangan kau ragu, duduklah di sampingku dan mari ikut bernyanyi. Pada bulan Februari, tim Wonderland for Music fokus untuk mempersiapkan beberapa hal yang berkaitan dengan training para pelatih musik yang akan dilakukan di Pulau Bali pada bulan Maret 2011. Waktu itu pas dibilang besok tanggal 6 siap berangkat ya ke Bali, kayak rasanya mimpi apa saya semalam gitu. Soalnya hari itu memang betul-betul nggak ada kepikiran untuk kita bisa ikut ke sini gitu. Tapi akhirnya, wow, it's amazing. Setelah sampai di Bali, ternyata pikiran saya dan harapan saya tidak sama seperti waktu di Lombok tuh. Ternyata di sini lebih wow gitu, excited. Di Bali, gila, bener-bener. Begitu rentakan negeri ini, kerusuhan ada di sana sini, panas terik mentari, keringkan wajah bumi pertiwi. Hanya ada konflik, semua jadi munafik, tak peduli rakyat kecil kian terusik. Di manakah kejayaan dulu, tak terbayarkan jasa para pahlawan. Pada bulan Maret 2011, training itu pun dimulai, mengambil tempat di studio Antida. Kita bertemu dengan musisi-musisi hebat yang sudah ilmunya udah tidak diragukan lagi. Mereka sudah lama melanglang buana di bidang musik, sehingga tetek bengeknya musik mereka tahu. Ada vibra sedikit di situ loh ya. Tipis. Tipis. Kantong sampah, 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 kantong sampah. Ilmunya saya tidak pernah nyangka akan saya dapat ilmu seperti ini. Dan yang lebih wow lagi, ini ilmu kita dapat secara gratis. Betul? Nggak bayar. Nggak bayar. Tanpa uang. Kalau seandainya ini ilmu diuangkan mungkin wah. Bangkrut. Pakai tempe, boleh juga pakai sambal, dikit aja. Nasi balap, nasi balap. Di sini apa yang saya harapkan di kerjaan saya ada di sini. Seperti ketemu cara pembikinan sitar.
bisa nyatu sama teman-teman semuanya gitu kan. Wah, aku enggak kayaknya nih, tapi tetap teman-teman yang lain kasih semangat, ayo kamu pasti bisa di sini, kita belajar semuanya. Kita tidak ada yang bisa, tidak ada yang tidak bisa. Kita akan sama-sama belajar di sini kan, teman-teman dan tutor-tutor juga bilang begitu. Kita juga nggak nyangka orang-orang besar yang ajar kita tuh ternyata juga rendah hati semua. Iya. Kita salut sama mereka. Iya. Kita sangat bisa menjadikan mereka contoh yang baik. Ya, ini frekuensinya. Kita semua sama, takkan ada beda. Rinjaniku, rinjaniku, kita jaga bersama alam Nusantara kita. Dan ini menarik sekali bagi kita yang senior-senior, ini jadi seperti ibadah ya. Kita tidak pingin bahwa apa yang kita sudah pelajari dari dulu, pengalamannya itu, kita nggak terputus di generasinya kita aja. Itu kayak, ya kita harus menjaga agar scene yang kita bangun ini tetap hidup dan bila perlu berkembang lebih bagus daripada sebelumnya gitu. Pada bulan Maret bukan hanya training saja yang dilakukan, ada beberapa kegiatan seperti performance, outing ke event-event yang ada pada bulan Maret itu di Bali. Bebatuan akar belukar dan debu yang terbang liar, badan pohon tua bersandar, tandus bukit tak bernama, isak tangis cakrawala, tanganmu enggan menyentuhnya. Yang membuat saya agak bingung, mereka tidak punya musikalitas aja, mereka punya filosofi, mereka bicara tentang hal yang terjadi di dunia sekarang, di dunia Arab. Nah, mereka masuk ini dalam filosofi yang digunakan dalam lagu seperti itu. Itu membuat saya bangga terus, perasaan bangga, karena itu sesuatu yang saya tidak percaya sebelum kita mulai dengan training. Kita pikir ada anak-anak dari Lombok diangkat dan mereka masih harus belajar semua. Tapi tidak seperti itu. Mereka memang musikalitas sudah ada. Mereka perlu bimbingan untuk menjadi yakin dengan bakat yang sudah ada.
Nah, selama kita masih bisa membantu mereka untuk merasa bangga diri sendiri juga tentang bakat yang sudah ada, saya yakin mereka menjadi musisi yang bagus sekali dan juga guru musik yang bagus sekali. Yang jelas sejak dari awal sampai sekarang selama 1 bulan ini saya sendiri pribadi semakin cinta dengan musik. Ya. Wah, Benar. dengan Kita semua juga. dan ternyata pribadi Bang, iya, kita semua. setelah saya merasakan semakin cinta, ternyata jalaninya dengan cinta tuh semua jadi mudah. Dengan musik semua jadi indah. Setuju? Wah. Kita bisa dibilang dipersatukan sama $1 per musik. Karena sebelumnya kan kita ngerasa Lombok Timur, Lombok Utara, Lombok Tengah, Lombok Barat itu kayaknya beda. Jadi segi pergaulan, dari segi apapun yang kita dapatkan itu beda, kita rasain gitu. Kita sering loh, begitu kita ketemu, misalnya kita dari timur ketemu sama teman-teman di Lombok Barat agak minder gitu. Karena setahu kami yang dari Lombok Timur, yang teman-teman Lombok Barat pergaulannya sudah agak lebih modern dari kami yang di timur gitu. Tapi jadi jadi ya besok ketika kita kembali ke Lombok, tujuan saya dengan musik, dengan kesenian tradisional yang betul-betul memang sudah kita punya di Lombok itu kita bisa nyatu lagi gitu. Nggak akan ada perbedaan lagi, itu aja. Jadi ya besok ketika kita kembali ke Lombok, tujuan saya dengan musik, dengan kesenian tradisional yang betul-betul memang sudah kita punya di Lombok itu kita bisa nyatu lagi gitu. Nggak akan ada perbedaan lagi, itu aja. Konsep ini tidak sesuai dengan yang saya pikir dari awal. Itu sudah sangat lebih dari mimpi yang saya pertama punya. Mimpi pertama itu, ayo kita mulai membantu musisi biar mereka bisa akses fasilitas dan bimbingan. Tapi selalu saya ketemu orang yang sangat berbakat. Langsung saya ingin mereka ikut dalam program training juga. Nah, setelah dalam 1 tahun mereka sudah menjadi trainer. Nah, itu maksud saya, ya memang sudah lebih jauh daripada mimpi yang saya pernah punya 3 tahun yang lalu. Setelah selesai training tersebut, pada bulan Aprilnya kami mengadakan sebuah seminar yang mengambil tempat di Taman Budaya pada tanggal 9 April 2011. Tentu adalah tugas kami selaku pemerintah untuk memberikan dukungan lebih lanjut terhadap tumbuh kembangnya berbagai ide yang telah disuarakan tadi. Oleh karenanya, tidak sekedar berlatih, tidak sekedar menimba ilmu, tetapi juga membutuhkan panggung-panggung untuk aktualisasi dan lain sebagainya. Ada obsesi kami, kantor Dinas Kebudayaan dan Pariwisata, Taman Budaya adalah rumah bagi para seniman dan budayawan. Banyak sekali hal-hal yang berkait dengan ekspresi budaya itu akan tereduksi makna, intinya, substansinya dan sebagainya. Dan itu saya bisa pahami mengapa seperti generasi muda sekarang ini seperti gamang gitu. Ribut atau bingung atau haus akan sebuah identitas dan sebagainya, itu adalah kerinduan generasi muda ini. Betul, tapi agaknya kita memang harus terus mencari dan kalau berharap pemerintah saja susah sekali agaknya Bung Lekong. Artinya jabat gubernur bupati 5 tahun itu setengahnya baru terpakai untuk setengahnya lagi dipakai untuk memikirkan periode berikutnya dan seterusnya. Saya kira itu. Terima kasih. Terima kasih Bapak. Pada saat itu kami juga melakukan pelantikan kelulusan kelulusan para pelatih musik yang sudah kami latih di Pulau Bali pada bulan Maret 2011. Setelah sesi seminar tersebut, Wonderful Music meneruskan kegiatannya dengan mempersiapkan para pelatih musik yang sudah lulus untuk melakukan job training. Istilahnya job training itu maksudnya adalah
para pelatih musik ini kami lepas di Pulau Lombok untuk melaksanakan workshop, untuk berbagi pengetahuan dengan para mitra Wonderful Pemusik di Lombok seperti sekolah, komunitas. Nah, itu minor, mayor. Udah jelas kan? Jadi tetap dia enggak sama dia mayor minor. Ketika datang Wonderful Music ini menawarkan kreativitas yang apa ya, beragam gitu. Membuat saya tuh semakin merasa terpacu dan merasa yakin akan kemampuan bermusik tuh harus bagaimana. Nah, perubahan yang pertama itu yang paling besar sekali perubahannya adalah tentang confidence tadi. Ya, lebih percaya diri untuk berkarya, lebih percaya diri juga untuk membagi ilmu. Terus yang kedua kayaknya ya biasa dah, ya kita jadi punya penghasilan lah walaupun masih muda. Kawan-kawan sekarang saya lihat banyak yang berkarya, buat lagu. Kayaknya jadi suatu apa ya, dikit-dikit buat lagu. Kalau yang sebelum ke Bali nggak percaya diri dia, pantes nggak saya buat lagu nih, pantes. Tapi sekarang mereka lebih percaya diri untuk berkarya. Dan musiknya pun lebih kreatif lah. Dari sejak pertama kita di sana, kita bergaul dengan orang-orang yang sudah bisa dibilang profesional dalam bidang musik, ya kan. Kemudian sampai akhir bulan, sampai kita masuk TV ya. $1 Music ini apa sebenarnya? Gerakan yang mau membantu anak dengan bakat kreatif khusus di bidang musik. Kami pernah pikir seandainya, yaitu mimpi semua orang yang pernah punya, seandainya saya bisa dapat $1 dari 6 miliar orang di seluruh dunia per tahun, kita yakin bisa bantu semua bakat musik di seluruh dunia. Dalam gerakan $1 ini, apa yang ingin dicapai dengan semua ini? Dengan mereka tahu bahwa mereka itu punya bakat. Dan kami dari Wonderful Music membantu membangkitkan kepercayaan diri itu, ya. Walaupun ujung-ujungnya mereka tidak harus menjadi musisi. Yang penting mereka tahu bahwa mereka itu sadar bahwa mereka itu kreatif. Baik, terima kasih. Terus setelah 1 bulan dari Bali, sepulang dari sana, kepercayaan diri saya untuk menjadi mentor di mana saja saya siap. Bahkan sampai saat itu saya pernah ngomong sama Bang Hendra, 2 hari setelah diberikan pembelajaran tentang Wonderful Music, 2 hari, baru 2 kali pertemuan, saya sudah bilang sama Bang Hendra, kita siap jadi mentor di rumah. Apalagi 1 bulan. It's a Sunday morning, sunshine, no rain, no pain. Then my heart sings, I'm feeling fine. I'm gonna make up my mind. So today's mine. It's a sunny day, my beauty brand new day. No matter of why you're walking away, I don't care. Oh boy. Artinya kalian membuat musik, satu grup musik itu alat-alatnya dari suara. Oke? Engkau bagaikan malaikat yang selalu datang di saat aku sedih. Engkau adalah tempatku mencurahkan isi hatiku. Dan kemesraan dengan seorang yang ku kenal. Wow, saya tentang luas. Namun kini telah berbeda, kau telah bersamanya, meninggalkanku di sini sendiri. Di bulan Juni tersebut, pada sesi pengambilan gambar untuk video dokumenter, kami mendapatkan banyak interview dengan para kepala sekolah, ketua komunitas, dan berbagai pihak yang mensupport kegiatan Wonderful Music serta para pelatih musik itu sendiri. Dengan datangnya kegiatan ODFM, kami sangat berterima kasih karena
anak-anak kami yang dulu yang tidak begitu paham tentang musik yang sesungguhnya, karena mereka biasanya hanya memainkan alat dan belajar hal-hal yang umumnya biasanya saja, tapi sekarang mereka paham tentang bagaimana menggunakan alat, tidak hanya alat yang tersedia di toko, tapi alat-alat apa saja bisa dijadikan musik. Sehingga mereka berkembang. Jadi kreativitas itu yang sekarang timbul bukan hanya memainkan alat, tetapi bagaimana menciptakan sesuatu menjadi alat dan bisa dipakai untuk bermain musik. Dan itu menciptakan harmoni sehingga terciptalah suatu musik yang lebih kontemporer, dan ini tidak terlepas dari bantuan dari pembimbing dari ODFM selama ini. Kemarin waktu kita mengadakan kegiatan perpisahan untuk peserta didik yang tamat, banyak di antara mereka yang ikut dalam kegiatan ini yang berani tampil, yang semula mereka belum bisa menyalurkan kreativitas musiknya. Sebelumnya kita itu tidak bisa nyanyi. Setelah kita mengikuti $1 for Music ini, kita lebih jadi percaya diri dan bisa bernyanyi. Ya. Kita bisa tampil di depan orang banyak. Terus yang mula-mulanya kita tidak bisa, sekarang kita jadi bisa dan kita bisa jadi tahu. Sebelumnya kan anak-anak itu tidak biasa bernyanyi bersama-sama. Nah, setelah $1 for Music ini datang ke sini, mereka tuh tambah interest, setiap saat nanya, mana abang-abang tuh datang, kita mau latihan lagi, seperti itu. Karena anak-anak cacat itu, khususnya anak mental tuh kan pengen selalu diiringi dengan musik, baik pelajarannya ataupun kegiatannya. Jadi seolah-olah musik itu ya sebagai satu media gitu. Kami banyak mendapatkan informasi dan kami banyak mendapatkan testimoni tentang perkembangan keadaan musik di Lombok dari kacamata mereka. Ya, terapi musik sebenarnya dulu pernah ada. Nah, ini berhenti karena emang gurunya sudah pada pindah karena ada sekolah baru. Jadi terapi musik untuk sementara waktu berhenti. Ya, jadi seperti itu. Terapi musik kira-kira berhenti sudah sekitar 3 tahun. 3 tahun? Iya, makanya ini kita akan giatkan lagi, tapi kita masih hitung-hitungan mengenai ketenagaan tadi gitu. Karena minimnya anggaran yang tersedia, karena kegiatan ini sangat bagus. ODFM ini termasuk kegiatan yang baru buat sekolah. Kami juga berharap ada bantuan dari sponsor mungkin ya, dari orang-orang peduli dengan musik. Saya pikir akan lebih bagus kalau kita itu pakai alat musik ya, untuk praktik di depan dan kita bisa tahu yang namanya keyboard itu ya, kita cara memainkannya gitu. Khususnya kepada pemerintah daerah dan pemerintah provinsi yang ada di NTB di sini, kami sangat mengharapkan campur tangan atau uluran tangan dan pemerhatian daripada pemerintah atau instansi terkait untuk bisa membawa kami, mendukung kami, mendorong kami ke arah yang lebih profesional lagi. Walaupun kita duduk, tapi duduk itu bukan berarti kita tak bergerak kan. Senyum, mata itu bisa mewakili senyuman kan. Selain itu lagu kita hayati. Mungkin pertama sebelum masuk setiap lagu, setiap garapan itu kita bisa kasih kode dikenang, misalnya plak, ambil alatnya, apa tuh pemukulnya, bisa kasih gaya sedikit. Mungkin bisa jadi daya tarik dari penonton, untuk daya tarik penonton gitu. Cha
kami dapat mengambil kesimpulan bahwa apa yang Wonderful Music lakukan selama bulan Januari sampai bulan Juni ini telah membangkitkan kreativitas generasi muda, dan tidak hanya generasi muda itu sendiri, namun yang generasi tua pun merasa termotivasi untuk bangkit kreativitasnya seperti itu. Semoga kegiatan yang kita lakukan ini dapat menjadi hal yang baik bagi Lombok. Pulau yang ku cintai, di sana tempatku berpijak dan berlari. Di Pulau Lombok, menjulang tinggi ke cakrawala, ku kagumi indahnya danau Segara anak di puncak tertinggi.